Cruasahosibh mis sorach ní chéalachar Kennasaí hisismathna Gaeltachta. Háins céim scéalaoine le chéile ar buna going héin agus futa fata fé láthair agus seanis roinnt nadana leis an leas fear agus is féidir a bhaint as an scéim. Van am seo tá leor fáilte goh, man na bol seáil teachtere ag álas ag tuismathaí stadaí le faramíochta sean. Rána rá chóp gon leabhar céanna cópháin chu tain agus go na gasúd agus cópeile go bhá mó nó deadó agus tu go leabhar sa bosta a bhí héin agus tu go an chópeile ag má mó nó deadó freisin. Le leabhar bháinnig an leanamh agus an leabhar céanna ag má mó nó deadó, is féidir an scéal a léamh le chéile ar an bhón, ar Zoom, ar WhatsApp nó Pay Chorus a dhéann díobh. Ránig am agus áitcéalaíochta am codalta Beiidir a ríist peanáit nó peanám a tháirúnachtaí féinnig. Feata sé bheith anamh sa tómar codalta, sa tómar site, a ríist éanáit a gur an díobh a cha bheith cinnte bhfuil clúdach má fóin nó idirlína goibh. Míní an corchuige da hanani vis práirteach, sa dóis gnáisi go hanani go dtí tárú. Biscí a le léu ag do bhethar mór agus bíl bu coideachta goin. Bí de haar mór ag léu scéal dún ag am chalata, bí leor aigisin agus leor hir nó gunne agus tefmuidir a scailana nó clunmuidir a fóna. Míniu sin plímo sin. Bhí cinnte bhfuil na héanaí a gobar gart sardas naintimh, fan nábeh éon deacrochtaí technolagaibh. Bannig í sása as scéalaoine le chéile agus bíoh sprí agaí a caint ar na pectúd agus ar na témaí nó rud a beir richin slíb. Tá súlainn go laiddó se seo an tuignas bheith oréise ar na gasúd ar na tismathirí nó ar na sean tismathirí. Bíoh muid is scéalaoin le chéile agus muid scartha ó na chéile faoi láthair. Bigí léu. Bígí ag sprí Agus bigí sláán.